Ti Masakbayan. Ti napalabas, nagballigi ni Nicolas a nangdukot ken ni Nida. Dinardaras met ni Dora ti napan iti pagadalan ni Roman, ket imbagana ti napasamak. Iti panagawid dagiti agkabsat, nagginggined ket nakitada ni Lira a kumkumpet iti bato. Adda kayo a natinnag ket natamaan ti ulo ni Lira. Naawanan daytoy iti puot. Tinulongan daytoy dagiti agkabsat ket impanda iti kalapawda idiay bantay. Inagasanda ngarud ti sugat ni Lira. Iti met a playa, madanagan dagiti dadakkel ni Lira ta saandan a makita ti anakda. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan Ganggannaet, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Ania nangdukot a sasawem? Panawanka man laengen. Senyora, didak koma panawan ditoy. Paruarendak koma. Pimmanaw lattan ti ganggannaet. Saan koma nga um-umay ditoy ti anakko. Amangan no maisagmak. Ayanko. Asinokayo? Nasayaat ta nakapuotkan, babai. Nasakit ti bukodko. Nagtangken ti nangipaiddaanyo kaniak. Pasensiakan. Awan kudson ditoy bantay. Bantay? Idiay baybay ti ayanko itay. Wen, nagginggined ket kimpetak iti bato. Mabutengak ngamin. Nakitadaka a kumkumpet. Adda natinnag a kayo a naggapu iti ngato. Natamaan ti ulom. Nasakit nga agpayso ti ulok. Oh, saanmo nga arikapen. Ta adda makaagas a bulong nga inkabilmi. Adtoy ti tsaa, senyorita. Uminumkayo tapno pumudot ti rusokyo. Idissok ditoy papag a kawayan. Asinoka? Kapin-anom ti nataer a lalaki? Adingko, isu ni Roman. Napan nagala iti prutas tapno adda kanentayo. Roman, kunam? Ti anak ni baket Nida? Wen, apay, adda kadi dakes nga inaramidyo iti inak? Naidumduma ti langayo ken ni Roman kadagiti kakaduayo. Natayen ti mestiso nga amami. Maysa kano a mestiso Espaniol. Kano? Dimo kadi nakita ti amayo? Ubbingkami pay idi natay kano iti sakit. Diak malagip ti rupana, senyorita. Nagsawar kadi aminen a taotayo? Agraman dagiti tao nga agindeg iti daytoy nga isla a magbirok ken ni Lira. Inruar ni Isuda amin a motorboat iti tao. Madama ti panagbirok ni Isuda. Oh, diak la ketdi maawat nga awanen ti anakko. Nagpakada gayam ken ni sika, ngem apay a saan a pinasurot ni sika iti adu a tao tapno adda kaduana? Diak met nga agpayso napanunot a pinasurot kadagiti tao. Lira! Ayanmo, anakko? Uray agpukkaw ni sika iti napigsa, saan a mangngeg ni Lira. Adda idiay tao, idinto a adda ni sika ditoy patag. Ibatik ditoy papag ti napisi a papaya ken kinarus a niyog. Mangankan. Sika gayam ni Roman. Kasano nga ammom ti naganko? Imbagak kadi ti nadangkok nga amam? Saan a nadangkok ni Papa. Naanus ken nasingpet ti amak. Apay ngarud a pinadukotna ti inak? Ania ti basol ti maysa a babai kenkuana ta padukotna? No siak ti kayatna a makasarita, saan koma a ti babai ti aramatenna tapno laeng agparangak. Apay ngamin a konkontraem ti plano ni Papa? Ania koma ti kinontrak a planona? Awan imbagana a planona tapno kontraek. Babaen iti radio, adda kano sumungad a bagyo, ngem di pay nasarakan ti anakta. Tay pakasda, awan ni siak. Awan man la ti rubber boat nga inaramatna. Napanan ngata ni isu? Ayan kadin dagiti agsapsapul? Adda amin isuda idiay taaw. Adda met napan kadagiti agduduma a paset ti isla. Kasano no umayen ti napigsa a bagyo? No koma nakapan iti igid, adda koma ti rubber boat. Burburtia daytoy. Mapukpukaw ni Lira, pati ti motorboat. Saankayo nga agsardeng agingga a diyo mayawid ti anakko. Sika a babai, inka agluto iti kanen dagiti agsapsapul ken ni Lira nga anakko. Saanka nga agur-uray laeng iti kanem dita. Kasano ket inkulongdak met, Senyora? Saanka a sumungbat. Padasem ti aglibas. Pasaplitka iti kadaratan no matiliwdaka. Laglagipem ti imbagak. Saanak nga aglibas, Senyora. Innak ngaruden iti ayan dagiti aglutluto. Awan pay ti aglutluto, ta napanda amin nagbirok. Sika laeng ti agluto. Mariknayo ita ti marikrikna dagiti annakko idi impadukotdak. Apay a nakamatiderka dita? Inka agluto, kunak! Kayatkon ti agawid. Ayan ti dalan nga agturong idiay igid ti baybay? Medyo adayo ti baybay. Amangan no mayaw-awanka. Ket adu ti atap nga alingo a mangrangrangkay kenka. Itulodnak ngarud idiay igid ti baybay. Masapul nga isublida ni nanangko sakbay a makaawidka. Ania? Kayatyo a sawen? Baluddak? Saandaka a balud. No kayatmo ti agsagmak, magnaka, ngem adu ti dadakkel a bakes. Mangdangran dagidiay no makitada nga agmaymaysaka. Adu ti bakes ditoy? Dayta ti pudno, senyorita. Ipungot ken karamutandaka. Saandaka a balud. Ngem no ipapilitmo ti magna nga agmaymaysa, ay, ket adda kenka dayta. Manang, bantayam ti babai, ta innak mangala iti bagas idiay ballasiw. Awan a bastotayo ditoy. Saanka ngarud nga agbaybayag, adingko. Amangan no maabutannaka ti bagyo a sumungad. Wen, manang. Narigaten no agbagyo. Awan a bastotayo ditoy bantay. Nangruna ket adda ganggannaet a kaduata ditoy. Di uray saan a mangmangan. Pakpakanenda ngata met ni Nanang idiay ayanna. Innak agdamag kadagiti kalugarantayo. Ammuek no ania ti kasasaad ni Nanang. Sige. Ikagumaam nga ammuen ti kasasaad ni Nanang, adingko. Nakaumayka met, Roman? Saanka a nagparparang kadagiti ganggannaet? Saan pay, ma'am. Adda iti sidongmi ti anak ti ganggannaet. Umayak laeng gumatang iti abastomi. Ha? Adda iti sidongyo, kunam? Kasano a napasamak? Idi nagginggined, nakitami a kumkumpet iti maysa kadagiti dadakkel a bato. Insalakanmi, ta natamaan ti ulona iti kayo a natinnag. Mayat no ipakaammoyo nga adda iti sidongyo tapno dida dangran ti inayo. Adda nagdamagak itay, ket paraluto kano iti kanen dagiti agsapsapul iti anak ti ganggannaet, ma'am. Birbirokenda ti tao a dida ammo nga adda iti sidongyo. Urayek pay a pumigsa, sakbay nga isublik iti ayan dagiti nagannakna. Agyamantayo a ta saan a napakaruan idi natamaan iti kayo a kunayo. Saanak met ketdi unay a nagdanag, ta saan met a dakkel ti sugatna. Ala, inka ngaruden, ta amangan no maabutanka pay ti bagyo. Pumigsan ti dalluyon, umayen ti bagyo. Ayan ngata ni Lira? Ay, anakko aya, ayanmon? Saan pay a naagdung-aw ni sika? Saan pay a natay ti anak ni sika ken siak? Mano nga aldawen? Apay nga awan pay? Senyora, agkapekayo pay. Saankayo koma unay a madanagan. Awan ti dakes a napasamak iti anakyo. Pudno dayta a kunam. Awan dakes a napasamak iti anakko, saan kadi? Dayta met ti pammatik, Senyora. Ta no koma adda dakes a napasamak kenkuana, nasarakanda koma ti rubber boat-na. Wen nga agpayso, amangan no adda nagkamanganna. Dayta met ti pammatik, Senyora. Isu a pagkalmaenyo ti riknayo. Amangan no dakayo met ti agsakit. Pudno ti imbagam, masapul a saanak nga agsakit tapno makitak pay ti anakko. Ala, sumardeng ngaruden ni sika nga agsangsangit. Nagpigsa metten ti angin ken tudo. Makapleng ti gurruod ken nagtatadem a kimat. Adda napigsa a bagyo. Kalkalpas ti gingginen, sumaruno ti bagyo. Napalukayan la ketdi ti daga, ta sigurado nga adu ti nagbirri. Ania koma no adu ti nagbirri a kunam? Pagtaudan ti reggaay no suroten ti tudo ti birri ti daga. Imbag no saan nga itayab ti angin toy bassit a kalapawmo. Kapilitan nga umakartayo no maitayab. Papanantayo koma? Kasano ti panagakartayo? Nagpigsa ti angin ken tudo. Mabalin kadi, imbes a rumanirika, agkararagka laengen. Antipatiko! Sinberguensa! Awan serserbi ni dakayo amin. Apay a diyo masarakan ti anak ni siak? Kua ngamin, Senyor. Naglaing a naglemmeng. Napananmi met aminen. Sinberguensa! Ania a naglemmeng? Saan nga ammo ni sika ti lablabidan ni sika? Kayat kadi ni sika napasapplitka idiay kadaratan? Saan, Senyor. Saan ngata nga adda nangilemmeng kenkuana? Dayta ti kayatko a sawen, Senyor. No asinoman ti nangilemmeng iti anak ni siak, pagbabawian ni isu no apay a nagbalin ni isu a tao. Ngem, Senyor, kasanon no taga ditoy isla ti nangilemmeng kenkuana? Adda kadi pay sabali a tao ditoy isla no saan a isuda? Senyor. Agulimekka man! Sabsabali ti ibagbaga ni sika. Awan serserbi dagiti ibagbaga ni sika. Sinberguensa! Adda sakurkurang ni sika! Ania daydiay? Kasla daraludor. Kasla aggumgum pay ti daga. Rumuarak ta innak kitaen no ania daydiay. Saanka a rumuar! Nagpigsa ti tudo ken angin. Amangan no matupakanka kadagiti maspak a sanga ti kayo. Masapul a kitaek. Amangan no agpegkadtayo ditoy. Oh, dinakon intaltalek. Sa pay nagpigsa ti bagyo. Maitayab sa met ti bubong toy kalapaw nga ayantayo. Ha? Malkam nga agpayson ti bubong ti kalapaw. Mabutengak. Kasanon no maitayab ti bubong ti kalapaw? Ah! Oh! Naitayab nga agpayson ti bubong ti kalapaw! Oh, kasano daytoyen? Nabasbasan ditoy uneg. Darsenyo, pumanawtayon ditoy. Oh! Nargaay ti daga dita nakapukanan ti kaykayo. Gapu daytoy iti aramid ti amam. Oh. Kaduantayo? Awan pay sapatosko. Saka-sakaak! Awan sapatosmo idi insalakandaka idiay baybay. Usaremon toy botasko. Siakon ti agsaka-saka. Ngem agtutudo. Adtoy ti silopin. Ibalkotmo dita ulom tapno saan a mabasa ti sugatmo. Daytoy kapote ti pagkapotem. Darsem. Maitayab met ti kapote. Ala ketdin! Adda lanot ditoy. Tumakderka. Ta igalotko ti lanot dita siketmo. Tapno saan a maitayab ti kapote. Lanot? Pagbarikesko? Saanka koman nga agarte. Addatayo iti peggad. Amangan no dumanon ditoy ti landslide a pinataud ti amam. Pagkaayo ti bantay. Magaburantayo. Adu ti agturos ditoy a pitak ken bato. Umadayotayo ditoy. Darasentayo. Agtaud ditoy bantay ti pitak ken bato. Darasentayo. Ania ti ibagbaga ni Nicolas? Magaburantayo kanon. Sige, agkakadua. Agtaud ti pitak ken bato iti bantay. Tanawak man iti tawa. Adu nga agpayso. Dandanin ditoy. Adda pay tabla, troso a mayan-anod. Naputed a kaykayo. Magaburantayon! Papanantayon! Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti paggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan Ganggannaet, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero ken iti direksion, Virgie Peclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay.